Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Februari 2022, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Bangladecór hókumote bácan sórot loigiyé aró 1287 zon Ruáingare. Maradóra gorédde híanor baujudiyó militariye anasénga óiye de hían ek bosór furaiyé de dinot militarir hókumotor muhálef goróiya ókkole hórtal gorédde deikké Bormaye. Bidecór hóboror surhí. Kacmiror mazé bagi bóli andacá goijjé fañs zonoré mari félaiyé Indiyar fóuj ókkole. Hóboror tafsil. Cómbare 10-12-or boitta aró 1287 zon Ruáingare Nuahálir bácan sórot loiza giyé. Kulehale diya íbar mazé yá rifújir gona 20,949 zon. Dusra Refugee Relief and Repatriation Commissioner Muhammad Muazzem Husaine Dhaka Tribunore mamla yían háthi gorí hoiyé. Tañí hoiyé de, diya híbar mazé lamibár baade Ruáinga hínore hítara nizor nizor hókumotor baindá górot loiza giyé. Híyar baade héeñtte diya íbat aró 65 zon Ruáinga beroiya hísafe aiccíl. 1287 zon Ruáinga ókkolore but ziyánot loiza giyé, tará yó ódode ekkú but híanor mazé aiccíl bóli tañí hoiyé. Gelda Disembor foijjonto 20,000 anik Ruáinga ókkolore Koxes Bazaror dhoilla bodhoilla kempottú diya híbar mazé loiza giyé. Source: Dhaka Tribune. Demokresir uzu toitta torkire thórai diyé de héndilla, militariye anasénga óiye de yá ek bosór furaiyé de hían manaibólla, militarir hókumotor muhálef goróiya ókkole uggúa nizam hórtalor dhak diyé de híya, mongolbar din Bormar ehem cóor ókkolor kissú rastar mazé tokriban honó manúic zon nuaiccíl. Ong San Suu Kyir hókumotore félai diyé lóti gormagormi soledde hían ek bosór furaibár baade Amerika, Britice edde Kanadaye noiya pabondi ókkol diyé. Militarir jenerel ókkole bezal goijjé bóli nalic goijjíl de héndilla 2020 salor ahérit uggúa búrot ziti baade hítara parlamentor mazé tokka loibolla toiyari gorédde híya gelda bosór Februari macor 1 tarík Suu Kyi edde tar National League for Democracy, NLD-r neta ókkolore dóri félaiyé. Ek bosór furaiyé de din yíanor mazé muhálef gorédde híanore nizamot daháibolla hórkoti ókkole maincóre góror bútore táki ar tejarot bon goríbolla aroz goijjé. Ar emmikká nasi nasi ar Min Aung Hlaingor aramiyotolla dua gorí tar fothu ókkol uor mikká dóriyoré rajdháni Naypyidaw mazé ázar ázar maincé uggúa cábat cámil óiye de héndilla pro military Telegram channelor fothur mazé daháiye. Source: Reuters. Indiyaye hókumot goré de Kacmiror mazé barái diyé de héndilla opereconor mazé Indiyar fóuj ókkole bagi bóli andacá goijjá fañs zonoré mari félaiyé bóli fulice hoiyé. Roibare fulice hoiyé de, Pulwama edde Budgam distriktor mazé conibare raitta cúru óil de héndilla alok alok duwá opereconor mazé fañs zon maincóre mari félaiyé bóli roibare fulice hoiyé. Ar mari félaiyé de hítarar bútore Jaish-e-Mohammed, JeM name átiyar doijja dhair uggúa ala dorozar cáf edde Pakistanor decóitta cámil asé bóliyó tañí hoiyé. Elaka híanor fulicor ala dorozar ofisar Bijay Kumare hoiyé de, gelda raitta elaka ínor mazé atongbaadi ókkolor lorasorar baute alamot faiyóre añára duwá alok alok operecon salaiyí. JeM-or dhoóñr cáf Jahid Wani edde uggúa Pakistani decóitta Kafil Udda loi fañs zon atongbadire mari félaiyé. Gelda 2 bosór lóti dhoóñr zanazar misil yáto Sendapiya nofan bagi ókkolore tarár górwalaré dite inkar gorí Indiyaye hókumot goré de Kacmiror duror hoborstanor mazé fulice sur gorí bagi ókkolor mora lac ókkol garaiyé. Pulwamar mazé sair zon mari félaiyé de hítarar bútore ekzon Inayat Ahmed Miror górwalaye hoiyé de, te bagi no aiccíl, lekin juan ói uçé de héndilla uggúa fua aiccíl. sóiyi gorí dafon goríbolla Miror mora lacgúa húkumotottú wafes gorón saá bóli dabi goríyoré Srinogorot fulicor hedkuataror barkule roibare femili íbaye sendapiya goijjé. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib gorón ar beci beci ciyar goríyoré onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.